Сывлӑх сунатӑп тӳрӗ эфирта республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Алексей Иванов. Паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ йӗркепе правительство ларӑвӗнче пӗрлештернӗ бюджет политикине сӳтсе яврӗҫ. Ку пирӗн истори. Октябрьти революци пулса иртнӗренпе 100 ҫул ҫитрӗ. Ӳнер пӗрлештерет. Искусство каҫӗнче курса киленнипе пӗрле хӑвӑн ӑсталӑхна та кӑтартмалла. Иртнӗ шӑматкун Чӑваш Енре Пӗтӗм Раҫҫейри пекех Халӑх пӗрлӗхӗн кунне уявларӗҫ. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳреме кӑҫал та тӗрлӗ политика партийӗн ӗҫ тата пултарулӑх ушкӑнӗсем, предприяти-учрежденире вӑй хуракансем, студентсем, хула ҫыннисемпе хӑнасем пурӗ 11 пин пуҫтарӑнчӗ. Халӑх пӗрлӗхӗн кунне Раҫҫейре 2005-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уяв 1612-мӗш ҫулхи пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ. Кузьма Минин купсапа Дмитрий Пожарский ертсе пынипе Мускава Польша ҫарӗнчен ирӗке кӑларнӑ. Ҫавна май Раҫҫейре пӑтрануллӑ самана вӗҫленнӗ. Уяв пӗлтерӗшӗ ҫулсерен анлӑланса пырать. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та палӑртрӗ. Хула ҫыннисене саламласа ырлӑх-сывлӑх сунчӗ, пӗрлӗхре вӑй пулнине каларӗ. Совет саманинче ҫулталӑкри чи паллӑ кунсенчен пӗри паянхи календарьпе чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗ пулнӑ. Шӑп та шай пӗр ӗмӗр каялла Октябрьти революци пулса иртнӗ. Раҫҫейӗн ун чухнехи тӗп хулинче Питӗрти Пӑлхавӑрта влаҫа ҫарпа ӗҫ ҫыннисем ярса илнӗ. 100 ҫул каялла пулса иртнӗ ӗҫ-пуҫа халӗ тӗрлӗрен хаклаҫҫӗ. Анчах та ҫав самана ҫӗршыв кун-ҫулӗнче питех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнипе кашниех килӗшет. Ӗҫ ҫыннисен юнӗпе пӗвеннӗ ҫӗнтерӗве халалланӑ хӗрлӗ тӗслӗ ялавсен вӗлкешӗвӗ тата трибуна умӗнчен янракан чӗнӳсем, 100 ҫул каялла вӑй илнӗ ҫӗнӗ самана паллисем. Патша вӑхӑтне улӑштарнӑ влаҫ халӑха тӑнӑҫлӑх, хресченсене ҫӗр, влаҫе вара советсене пама шантарнӑ. Вӑхӑтсен ылмашӑнӑвӗнче хӑйсен сасне паянччен те ҫухатман коммунистсем иртни пулнине тепӗр хут аса илчӗҫ. Вӗсен шучӗпе ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн 17-мӗш ҫулӗнче халӑхӑн урӑхла ҫул пулман. Революци пулман пулсассӑн пирӗн ни ирӗк пулман, ни хушамат пулман, вообще ним те пулман. Маншӑн ҫав пек ҫук. Эпир чурара пурӑннӑ, тӗрӗссипе каласан. Пирӗн нимле правасем те пулман патша вӑхӑчӗнче. Тӗрӗс вӗт. Кайран Октябрьти Аслӑ революци пулсан пире пӗтӗм правасем панӑ. Вӗренме эпир пултарнӑ, хваттерсем илме пултарнӑ. Медицина тата вӗренӳ вӗсем яланах пирӗн укҫасӑр пулнӑ, укҫасӑр пулнӑ. Унтанпа шыв-шур нумай юхнӑ. Ленин, Аврора, Октябрьти Аслӑ революци йышши ятсемпе ӑнлавсене хальхи ҫамрӑксем кӗнекерен, интернетран кӑна вуласа пӗлме пултарӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах Раҫҫей историне тӳпе хывнисем чавса пекех ҫывӑх. Куславкка районӗнчи Пакӑш ялӗнче ҫуралнӑ Степан Васильев матрос пирки Михаил Андреев журналист сехечӗ-сехечӗпе каласа пама пултарать. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинче Балти тинӗсӗнче тӑнӑ «Аврора» крейсер ҫинче тимленӗ салтак ҫулҫӳревӗ тӑван Атӑлтан пуҫланнӑ тет. Степан Васильевӑн хаваслансах ӗнтӗ флагман пӑрахучӗн экипажне илеҫҫӗ. Хусаналла наступлени пуҫлать. Вӗсем ҫула май Курочкин ялӗнчен шуррисене хӑратса хӑваласа кӑларса яраҫҫӗ, хӑйсен тупписене ӗнтӗ ӗҫе кӗртеҫҫӗ те. Сӗве патнелле ҫитсессӗн, Сӗве кӗперӗ патне ҫитсессӗн кӗпере илме пулӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пӗр енче ӗнтӗ хайхи Хӗрлӗ Ҫар, тепӗр енче шуррисем. Всеволод Вишневский пулеметчикпе пӗрӗшкерте ҫапӑҫнӑ ентешӗмӗр сентябрь пуҫламӑшӗнче Хусана ирӗке кӑларнӑ. Унтан Хӗрлӗ Яр хулине шуррисенчен тасатсан шӑнма пуҫланӑ Атӑл тӑрӑх тӑвалла Чулхулана ҫул выртнӑ ун. Куславкка патнелле ҫитет, Степан Васильев пӑлханма пуҫлать. Тӑван вырӑнсем вӗт. Хайхи пӑхать вӑл. Шӑллӗ ҫук-и унта? Пул тытма пултарать. Вӑл граждан вӑрҫи участникӗ пулнӑ, аманса килнӗ вӑрҫӑран. Ашшӗ ҫук-ши унта, хальччен те пӗрмаях пул тытнӑ. Пӑхать, Слободка ялӗ ҫывӑхӗнче, вӑл Куславккапа ҫывӑхрах, ҫывӑхах. Ашшӗ ларать, тетел тӳрлетсе. Кусем прахут ҫинчен кӑшкӑртаҫҫӗ, ҫуркаласа та пӑхаҫҫӗ унта. Прахут шавлать, Ашшӗ пӑтӑк начартах илтнӗ-ши, илтмен тет. Ӗмӗр хыҫне юлнӑ вӑхӑта паян тӗрлӗрен хаклаҫҫӗ. Анчах ун пирки е ырӑ, е усал кӑна тесе калаймӑн. Ытла та тавлашуллӑ, пӑлхавлӑ килнӗ ҫав самана. Паян вара эпир хамӑр хальхи пурнӑҫ кӗнекине ҫыратпӑр. Мӗнлерех пулса тухӗ вӑл, килес ӑрусем хак парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Арена Гавелян. Тунтикунсерен правительство пайташӗсемпе ирттерекен ларура тӗп калаҫу бюджет политики тавра йӗркеленчӗ. Регионсем федераци центрӗнчен мӗн кӗтеҫҫӗ? Ҫӗршыври финанс министерстви субъектсене мӗнле пулӑшу парӗ? Малалла тӗплӗнрех. Ҫӗршыври пӗрлештернӗ бюджетпа ӗҫлесси ҫӗнӗ шая тухмалла. Федераци центрӗ регионсене пуҫарулӑх кӑтартма май парать. Унсӑр пуҫне дотаци памалли йӗрке улшӑнӗ. Анчах та ӑна экономика ӑнӑҫлӑ аталанакан субъектсене ҫеҫ парӗҫ. Хыснана ҫӗнӗлӗхсем кӗртессине Мускавра иртнӗ ларура ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ сӳтсе явнӑ. Унта республика Пуҫлӑхӗ те хутшӑннӑ. Михаил Игнатьев бюджет политикин ҫӗнӗ йӗркине тӗплӗн пӑхса тухмаллине каларӗ. Ҫӗршыври финанс министерстви раштав уйӑхӗнче Раҫҫейри регионсене кредитсене пайӑн-пайӑн парса татасси пирки килӗшӳ тӑвӗ. Чылай субъектсене грантсем парӗҫ. Чӑваш Енре бюджет тупӑшӗ ӳснине палӑртмалла. Анчах та кӑлтӑксемсӗр мар иккен, тара тытнӑ пурлӑхшӑн парӑм ӳснӗ. Ирхи планерка савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑмпа вӗҫленчӗ. Ларӑва пухӑннисем хӑйсем ӗҫтешне юбилейпа саламларӗҫ. Чӑваш Республикин информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов паян 60 ҫул тултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Тимӗр урхамахӑр пур, ӑна лартма вырӑн ҫук. Шупашкар варринче лару-тӑру ку тӗлӗшпе уйрӑмах ҫивӗч. Пӗрисем автомашинине куҫласа хунӑ пӗр-пӗр ҫурт-йӗр картишне лартма вӗренсе пыраҫҫӗ пулсан, ялсемпе районсенчен килекенсен вара ӑна ӑҫта вырнаҫтарасси пирки самаях пуҫ ватма тивет. Ҫак ыйтӑва ҫӑмӑллатма хӑш-пӗр лапамсене тӳлевлӗ тума шутланӑ. Эсир Шупашкара пӗр-пӗр ялтан е районтан килетӗр. Инҫе ҫула кӗскетме пулӑшнӑ урхамахӑра вырнаҫтарма тӑрсан вара пушӑ вырӑн ҫуккине ӑнкаратӑр. Ҫул хӗрринчех лартса хӑварас ятарлӑ паллӑсем ирӗк памаҫҫӗ. Ҫул-йӗр хуралҫисем те ҫакна асӑрхамасӑр юлмӗҫ. Ҫавӑнпа та хула варринче йышлӑ пухӑнакан автотранспорт вырӑнӗсенче тӳлевлӗ лапамсем тума палӑртнӑ. Чӳк уйӑхӗнчен тулли ӗҫлесе кайнӑ тӑватӑ парковка шутӗнче, паллах, чукун ҫул ҫумӗнчи. Ҫапла машинӑран тухмасӑрах пӗрре пуссах тӳлевлӗ лапама кӗме пулать. Хӑнӑхса ҫитнисем питӗ кӑмӑллӑ. Кирлӗ япала, потому что пысӑк хуласенче тахҫанах ун пек япаласем хута янӑ темелле, да? Кунта ведь юнашар пурӑнакан ҫуртсенчи ҫыннисем лартаҫҫӗ, таксистсем лартаҫҫӗ. То есть, а так кӗрсе тухма питӗ вырӑн ҫук пирки, ну, чӑрманлӑх пулать. Малашне чӑрмав пулас ҫук. 100 автомашина вырнаҫмалӑх лапамра хальлӗхе пушӑ. Халӑх хӑнӑхманран пулас. Пӗлетӗр-и, укҫине маларах хатӗрлеме кирлӗ мар. Мӗншӗн? Ваттисем калашле, лайӑххине хӑвӑрт хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та нумай енлӗ пулӑшу паракан центр умӗнчи, Хӗрлӗ тӳремри, тӗп почта умӗнчи лапамсенче йӗрке пулатех. Ҫӑмӑл машинӑсенчен кашни сехетшӗн 30 тенкӗ, тиевлисенчен вара 60 тенкӗ илсе юлаҫҫӗ. Кирек епле банк карттипе те усӑ курма май пур. Хута кайнӑ паркоматсемпе усӑ курма чӑнах та питӗ ансат, пӗр чӑрмав кӑна пур. Виҫӗ-тӑватӑ утӑм тумалла та маларах илнӗ хута ятарлӑ хатӗр патне тытмалла. Ҫакӑ анчах эпир кунта ҫур сехетрен те сахалрах пултӑмӑр, ҫавӑнпа та банк картти пире кирлӗ те мар. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Арена Гавелян. Кӑҫал Шупашкарта 148 пушар тухнӑ, вӗсенче тӑхӑр ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вут-ҫулӑмпа, электрохатӗрсемпе, ҫавӑн пекех кӗрхи тата хӗллехи тапхӑрта шыв-шурпа асӑрхануллӑрах пулмалла. Пушартан сыхланас, тӗп хулари ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетес тата шыв-шурпа ҫыхӑннӑ ыйтусене паян тӗп хула администрацийӗнче тунтикунсерен ирттерекен ларура пӑхса тухрӗҫ. Пӗлтӗр Шупашкарта 188 пушар тухнӑ. Ку иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 21% сахалрах. Пурнӑҫран уйрӑлнисен шучӗ те пӗчӗкленнӗ, 40% таран чакнӑ. Анчах ҫакӑ лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Кунашкал инкексем ан пулччӑр тесен пурин те сыхӑ пулмалла. Ытларах чухне килӗнчи аслисемсӗр юлнӑ ачасем пӑтӑрмаха лекеҫҫӗ. Темӗн те пӗлес текенскерсен сӑнавӗсене пула тепӗр чухне пушар тухать. Ҫакна шута илсе хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков шкул ачисемпе, ҫавӑн пекех уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакансем. граждансемпе ытларах тӗлпулусем йӗркелемеллине палӑртрӗ. Сӑмах май, чрезвычайлӑ лару-тӑру тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ҫулталӑкӗпех кӗҫнерникунсерен халӑхпа тӗл пулса пушара хирӗҫ кӗрешмелли хатӗрсем пуррипе ҫуккине тӗрӗслеҫҫӗ, сӗнӳ-канаш параҫҫӗ. Хальлӗхе планпа палӑртнин пӗрре виҫҫӗмӗш пайне пурнӑҫланӑ. Ларура тӗп хулари ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетес ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем федераци программипе ҫак ӗҫ валли кӑҫал 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Дорэкс, Дорисс тата ытти пӗрлешӳсем 30 ҫухрӑм ҫул юсанӑ, чарӑну вырӑнӗсене ҫӗнетнӗ тата ҫулсем хӗресленнӗ вырӑнсене анлӑлатнӑ. Ӗҫсем вӗҫленнӗпе пӗрех. Ҫитес ҫул вара Кӑкшӑм, Петӗр Хусанкай, Иван Франко урамӗсенчи ҫул-йӗре юсама палӑртаҫҫӗ. Алексей Ладыков ҫак эрнере Ленинла Комсомол урамӗ тата Раҫҫей хӑна ҫурчӗ чарӑнусене ҫӗнӗ ҫӗре куҫарас пирки те пӗлтерчӗ. Пӗрремӗшне Мадагаскар суту-илӳ центрӗ ҫывӑхне, иккӗмӗшне хӑна ҫуртне хирӗҫ вырнаҫтарӗҫ. Кӗрхи-хӗллехи тапхӑрта шыв объекчӗсенче ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси еплерех пурнӑҫланнипе те паллашрӗҫ ларӑва хутшӑннисем. Чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен 300 асӑрхаттару палли вырнаҫтарнӑ. Йӗрке пӑсакансене явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Шупашкарти шкулсенчи ҫарпа патриот клубне ҫӳрекен 140 ытла ача кӗрхи каникулта ҫӗршывӑн тӗп хулинче пулса курчӗҫ. Ҫав йышра 28-мӗш шкулта вӗренекенсем те. Парнене Шупашкар администрацийӗ чӗрӗ уроксем вӗрентӳ проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа парать. Шупашкарти 28-мӗш шкулта вырнаҫнӑ «Гвардеец» ҫарпа патриот клубӗ чи маттуррисенчен пӗри. Ҫакна вӗсем тахҫанах ҫирӗплетнӗ. Кунта ытахальтен лекеймен. Спортпа туслӑ пулмалла, вӗренӳре те аван ӗлкӗрсе пымалла. Посещать я начал. Ҫарпа патриот клубне эпӗ ҫиччӗмӗш класран ҫӳреме пуҫланӑ. Унтанпа яланах тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑннӑ. Мана кунта питӗ килӗшет. Эпир кунта ҫан-ҫурӑма та, ӑс-тӑна та ҫивӗчлететпӗр. Сӑмахран, Орленок вӑйӑсене хутшӑнса хулара пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. «Гвардеец» ҫарпа патриот клубӗ 11 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Унтанпа хастарсен ушкӑнне физкультура вӗрентекен Луиза Ласточкина ертсе пырать. Вӑл тӑрӑшнипех ачасем хӑйсене пур енлӗн аталантараҫҫӗ, пӗчӗкренех сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ, ҫар профессине суйласа илекенсем те нумайлансах пыраҫҫӗ. Эпир ӑмӑртусенче ҫеҫ мар, тата походсене те ҫӳреме юрататпӑр. Вот нумаях пулмасть эпир Марий Эл Республикине кайса Уржумка шыв хӗрринче палаткӑсем лартса, кӑвайт чӗртсе питӗ лайӑх кантӑмӑр. Паллах, ҫакӑн пек самантсем ачасен пурнӑҫӗнче чылайччен асра юлӗҫ. Кӗркуннехи каникулта пурте пӗрле Мускава ҫитсе килни вара ачасемшӗн уйрӑмах кӗтмен парне пулнӑ. Было очень интересно. Ҫав тери кӑсӑклӑ пулчӗ. Тютчев музейӗнче ҫеҫ мар, Хӗрлӗ тӳремре те Мускавӑн ытти паллӑ вырӑнсенче те пулса куртӑмӑр. Луиза Ласточкина пирки калас пулсан, вӑл пирӗнтен чӑн-чӑн патриотсем тӑвать. Ҫакӑншӑн эпир ӑна тав сӑмахӗ калатпӑр. Тӗллевӗсем вара ҫамрӑк гвардеецсен пысӑк. Кӑҫал вӗсем хула шайӗнче ҫеҫ мар, республикӑра пӗрремӗш вырӑн йышӑнса Раҫҫейре иртекен «Орленок» вӑййисене хутшӑнасшӑн. Кун валли вара вӗсен пӗтӗм майсем пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Иртнӗ канмалли кунсенче Чӑваш наци вулавӑшӗнче виҫҫӗмӗш хут ӳнер каҫӗ акци иртрӗ. Кӑҫал ӑна революци вӑхӑтӗнче ят панӑ. Библиотекӑра аслисемпе пӗчӗккисем валли мӗн хатӗрленине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кайса курчӗ. Искусство революцире, революци искусствӑра ятлӑ тавлашу лапамӗнче пухӑннӑ гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем, профессорсемпе истори тата ӳнер тӗпчевҫисем искусство пӗлтерӗшӗ пирки калаҫрӗҫ. Пӗрисем искусство кашни ҫыншӑн ӑнланмалла пулмалла тет, теприсем ӳнер ӑсталӑха чӗртсе яма хавхалантармалла тесе ӗнентерет. Ҫак калаҫӑва ҫамрӑксене чӗнтӗмӗр. Вӗсем вӗт историне, может, тӗрӗс пӗлмеҫҫӗ, тӗрӗс пӗлеҫҫӗ. Вӗсенчен те ыйтса пӗлесшӗн эпир. Интереслӗ вӗсене ҫак тема. Хамӑра пире библиотекарьсене питӗ интереслӗ тема пек туйӑнчӗ. Пирӗн историксем тоже хавхалансах йышӑнчӗҫ ҫакна. Кама чӗнтӗмӗр, пурте килчӗҫ. Юпа уйӑхӗнче пуҫланнӑ пӑлхавӑн символӗ – тикӗт курӑкӗ. Вулавӑша пуҫтарӑннӑ ачасем те ҫак чечеке салфеткӑран тума хӑтланса пӑхрӗҫ. Кайран ӑна тум ҫине ҫаклатса ярса капӑрланса ҫӳреме пулать теҫҫӗ пӗчӗкскерсем. Тепӗр пӳлӗмре шӑпӑрлансем хутран ялав тума тӑрӑшрӗҫ. Тӑваткал касса кӑлармалла та патак ҫине тӑхӑнтартса лартмалла – ялав хатӗр. Аслӑраххисем валли вара пуҫ ватмӑш. Кунта иртнӗ ӗмӗрхи япаласене пуҫтарнӑ. Акӑ граммофон пластинкисене юрлаттаракан патефон ларать. Ун сассипе кашниех киленме пултарать. Ачасене чӑрмантарар мар-ха. Вӗсен революцие пуҫласа яраканпа Владимир Ленинпа ҫыхӑннӑ тупмалли юмахсен хуравӗсене шырамалла. Ҫак пӳлӗмри мӗн пур хатӗрпе усӑ курма юрать. Юлашкинчен вара паллӑ патшалӑх деятелӗ пулас ӑрӑва калама хушнӑ сӑмахсене палӑртмалла. Кунта хӑй обстановки килӗшет. Кунта малтанхи япаласенчен тунӑ комната питӗ килӗшет. Заданисене проходить тума питӗ интереслӗ, истори пӗлетӗн. Историне лайӑх пӗлетӗн? Историне хам вот лайӑх пӗлместӗп, но кунта вот как раз тоже истори знанисем параҫҫӗ, пӗлӳсем. Искусство каҫӗ «Случайный мент» ушкӑн хатӗрленӗ концертпа вӗҫленчӗ. Пуҫтарӑннисем савӑк кӑмӑл-туйӑмпа килӗсене саланчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Расиль Мухаметов. Германире, Австрире, Америкӑн Пӗрлешӳллӗ Штачӗсенче, халӗ вара Чӑваш Енре те. Кӑҫалхипе иккӗмӗш хут Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Владимир Акимовӑн «Халап тата чӑнлӑх» ятлӑ куравӗ уҫӑлчӗ. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ ӳнерҫин ӗҫӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллаштарать. Самар тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш Владимир Акимовӑн ӳкерес туртӑмӗ мӗн ачаранах палӑрнӑ. Ҫавӑнпа пуль ӗнтӗ вӑл пурнӑҫ ҫулне те ӳнер тӗнчипе ҫыхӑнтарнӑ. Малтанах хӑй пултарулӑхне Шупашкарти ӳнер училищинче, унтан Питӗрте, Хусанта, каярах Чулхулара туптанӑ. Ӗҫӗсем пӑхсассӑн вӑл пӗр сӑмахпа калама пулмасть ун ҫинчен. Тепӗр чухне калӑпӑр, художникӗн хӑйне майлӑ пичӗ пур тепӗр калӑпӑр. Ку художник вара питӗ нумай Янус пек вара питлӗ художник, лайӑх енчен каласа шутласшӑн вара. Пуҫласа хӑй ӗҫӗсене Владимир Акимов пирӗн тӑрӑхра 22 ҫул каялла тӑратнӑ. Унтанпа вӑхӑт самай иртнӗ. Картинисем те хутшӑнсах пынӑ. Хальхинче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче паллӑ ӳнерҫӗн 200 ытла ӗҫӗ вырӑн тупнӑ. Кунта Владимир Акимовӑн тӑван ялне те, ҫывӑх ҫыннисене те, философине те курма пулать. Ҫав вӑхӑтрах хӗрарӑм сӑнӗ те пысӑк вырӑн йышӑнать. Хӗрарӑм вӑл парать пире пурнӑҫ пурне те. Эпир ҫуралса, ӳссе виличченех яланах пурӑнатпӑр ҫумрах хӗрарӑмпа. Хӗрарӑмсем унсӑрӑн эпир пурӑнаймастпӑр. Хӗрарӑм каллех пире ҫуратать ачасене, вӗсене сывлӑх парать, воспитывать тӑвать, ӳстерет вӗсене. Хӗрарӑмшӑн эпир нимте таймастпӑр. Ҫавӑнпа ман ҫав тери пысӑк уважени хӗрарӑм патне. Куравра ӳкерӳҫӗн мӑшӑрне ӑнсӑртран тӗл пулни те ҫак шухӑша ҫирӗплетсе пачӗ. Яланах пӗрле пулма хӑнӑхнӑскер хальхинче те Анна Акимова пурнӑҫри чи ҫывӑх ҫыннипе пӗрле Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ. Эпир мӑшӑрпа уже 42 ҫул пурӑнатпӑр. 42 иксӗмӗр те пӗр районтан, юнашар ялтан, пӗр шкулта вӗреннӗ, пӗр класра вӗреннӗ. Тӗплӗнрех Владимир Акимов ӗҫӗсемпе паллашас тесен Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне килсе курма пултаратӑр. Курав чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.